Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulilladzi anzala sakinatan fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Walillahi junudus samawati wal ardh. Wa kana Allahu aliman hakima. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kang kula hormati perwakilan dari pimpinan daerah Muhammadiyah Kabupaten Sleman, yang kami hormati keluarga besar ya, pimpinan cabang Muhammadiyah Kapanewon Kemplang serta ortom-ortomnya yang kami hormati Bapak Kapolsek Kemplang, yang kami hormati pula tadi lupa dari perwakilan Kapanewon Kemplang Bapak Robani dan Kesehatan Sosial yang telah memperkenalkan diri juga, ternyata Enggal juga ya. Bapak dan Rami ya, yang kami hormati, dan segenap tamu undangan yang berbahagia. Yang pertama kang sepindah monggo kita tansah ngaturaken puji panglebono dumateng ngarsanipun Allah ingkang sampun kathah paring dumateng kita kathah-kathah kenikmatan, inggih nika nikmat iman Islam ugi nikmat kesehatan, sehingga wonten ing siang menika Allah tasih keringaнаken langkah kita, mudhangaken wekdal kita saged nambah-nambah amal soleh kita. Inggih menika sepindah silaturahmi kaping kalih dilajengaken tholabul ilmi. Mugi-mugi napa ingkang kita lampahi tansah pikantuk ridho lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat lan salam mugi katur dumateng junjungan kita, uswah kita, panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalah keluarganipun, sahabatipun, ugi sinten kemawon ingkang tansah ngugemi sunah-sunahipun dumugi akhir zaman insyaallah kula panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah ingkang dirahmati Allah, saderenge matur kathah kula badhe nepangaken rumiyin nggih. Asma kula Muhammad Fauzi Nur Absyahi nggih. Griya kula tebih gitu, Jerman nggih, jejer Kauman nggih. Cedak perapatan Kauman ya. Bapak Ibu nek pinarang minjang nek teng pasar Ngasem saged mampir nggih silaturahmi nggih. Kaping kalipun kula sakjane Dede Ustad nggih nyuwun ngapunten, kula niku nek terkenal teng nata Prajan Suronatan Kauman Ngampilan niku Mas Wahid dudu Ustad. Ning napa Bapak Ibu dai? Napa niku didadak iso. Nah, kula winggal Pak Subariman timbel Mas Wahid selong mboten nggih. Nggih kula delok jadwal selong nggih bismillah. Ya, insyaallah ora didadak endro ya akeh tunggale nggih nek insyaallah. Ya, pinggalipun ya saya juga sebagai ya salah satu pengurus di Majelis Ekonomi dan Kewirausahaan pimpinan daerah Muhammadiyah Yogyakarta, dan sering diperbantukan di Majelis Tabligh atau di Kormo Balik Muhammadiyah, sehingga saya sering keliling ya di kampung-kampung ya, di desa-desa untuk berdakwah. Inilah kegiatan saya. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah saged ya silaturahmi monggo remen kula saged nambah sederek nggih wonten ing Kapanewon Kemplang menika. Saged kepanggih sehat to nggih Bapak Ibu? Sehat nggih. Waras to nggih? Sakniki kathah wong sehat ning ra waras, kathah wong waras ning ra sehat. Terus mboten kira-kira sing dijaluk loro-lorone ya sehat ya waras.
Ning nek dipikir-pikir yen saya bapak-bapak ibu-ibu wong waras karo wong edan niku kira-kira sehat pundi nggih Bapak Ibu? Kula tanglet mawon ben ra ngantuk. Nggih. Sehat wong edan nggih Bapak Ibu. Buktine napa? Ora ono wong edan niku kerokan gitu. Ngerti-ngerti mati. Nggih, Ibu Bapak pengajianipun santai mawon nggih to. Sing ngajeng slonjor-slonjor nggih angsal gitu, sing ngajeng lendetan nggih kula sumanggaaken, sing ngarep pijet-pijetan ya mboten napa bebas mawon. Ning aja keturun, ndak kaya cah cilik. Nah, nek cah cilik jeng wangun durung didosa. Nek pengajian ngeten mlayu-mlayu nibake gelas iki sing wangun. Cah cilik durung duwe dosa. Coba nek pengajian ngeten iki sing jil-jilan cah gerang-gerang bapak-bapak ibu-ibu ora patut gitu. Itulah yang membedakan sing pun duwe dosa karo sing derek. Udan-udan niku nyuwun sewu cah cilik-cilik ya cirat-ciratan wangun lanang wedok udo sing lucu. Coba nek udan-udan niku sing sirat-siratan udo wong gerang-gerang lanang wedok kira-kira lucu napa saru? Soalnya pun duwe dosa niku. Maka kita jaga setelah akil balik kita jaga benar jangan sampai dosa maksiat itu datang kepada kita atau kita melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah. Bapak Ibu, wonten ing singkat tausiah menika kula badhe ngaturaken sekedhik babagan hikmah sawalan. Sepindah alhamdulillah kita niku hidup wonten ing alam Indonesia yang penuh dengan berbagai macam budaya tradisi yang luar biasa. Termasuk pada siang hari ini kita mengadakan syawalan ya. Jangan dipikir tradisi seperti ini hanya ada di Indonesia, di Arab mboten nonton, halal bihalal itu mboten nonton teng Arab. Nek Bapak Ibu sing pun nate umroh nggih akhir Ramadan dumugi salat riyaya teng Mekah, jangan harapkan awake dhewe selesai salat Idul Fitri teng Masjidil Haram teng Masjidil Haram salat Idul Fitri sampun rampung salam ngiwonemen Bapak Ibu badhe nemokke opor lan kupat mboten wonten. Wontene nggih teng Indonesia tradisi seperti sawalan siang hari ini. Maka sing jenenge tradisi niku ya bisa dimodifikasi boleh saja. Gitu. Bapak Ibu teng mriki nulis silaturahmi syawalan ya loro double mantep oleh ditulis sawalan biasa niki luwih mantep lene syawalan halal bihalal oleh mawon karena bukan syariat nyun harus dibedakan ya kurang mantep nek halal bil halal itu biasa ning kula nate ndelok wah spanduk lebaran niku teng perbatasan Klaten niku malah cekak aos nyun sewu. Napa tulisane Bapak Ibu? Badan niku pun rampung. Ya. Cekak aos oleh mawon wong niku dede syariat. Maka kita harus bisa memilah dan memilih mana ini syariat, mana ini ya tradisi. Maka kalau yang namanya syariat itu harus sesuai dengan ketentuan apa yang disampaikan oleh Allah dan Rasulnya, sudah ada aturannya ya. Maka ketika kita berprinsip dalam beribadah itu membiasakan yang benar, jangan membenarkan yang bias. Marilah kita tradisikan agama, jangan mengagamakan tradisi. Maka Muhammadiyah hadir untuk bisa memurnikan ajaran Islam itu, membentuk masyarakat Islam yang sebenar-benarnya. Maka nek wonten sawalan ngaten iki arep hari kepiro monggo mawon, ini hari terakhir nggih sumangga. Ya, jangan juk fanatik wah kudu. Ya kudu dina kedua, tiga, kadang-kadang nek trabani niku kan kadang-kadang ana sing fanatik niku. Ya, itu bukan syariat. Ya, jadi jangan nek wis ping pira wektune kudu itu wis membuat syariat baru nyuwun sewu. Jangan sampai kita tergelincir apa yang disampaikan tadi Bapak dari BDN, tergelincir pada bid'ah ya.
yang tidak ada aturannya atau mengada-ada. Ya walaupun itu baik, tapi kalau itu sudah mudok, nah ini jadi permasalahan akidah. Maka kalau di Islam itu ada bulan Syawal, teng Jawa wonten Syawalan. Teng Quran wonten surat Yasin, teng Jawa wonten Yasinan. Teng Islam wonten kata sholawat, teng Jawa wonten sholawatan. Neng Islam wonten bulan Sapar, teng Gamping wonten Saparan. Ya, kalau yang namanya Syawal, sholawat, ya, Yasin itu adalah nilai-nilai, aturan-aturan yang sudah disampaikan di dalam agama Islam kita. Tetapi kalau sudah tambahannya Syawalan, Yasinan, ya, sholawatan, tahlilan, itu adalah nilai-nilai tradisi yang berkembang dulu ketika para wali Allah itu menyebarkan agama Islam khususnya di Pulau Jawa, agar apa? Mudah diterima oleh masyarakat kita. Tapi itu tradisi, jangan sampai dicampur adukan dengan syariat kita. Itu yang penting, bisa memilah dan memilih, itu yang pertama. Maka di dalam tradisi kita di bulan Syawal itu mesti ono sing jenenge makanan kupat. Ya kan Bapak Ibu, kupat itu ya simbol-simbol dari para wali-wali Allah itu untuk bisa memudahkan dakwah Islam di kota Jawa itu, di Pulau Jawa itu dengan simbol-simbol makanan. Maka kupat jenenge laku papat atau ngaku lepat. Maka simbol laku papat itu yang pertama lebaran, ya, wis lebar wis rampung posone dhewe di bulan Ramadan. Maka kita masukin 1 Syawal itu namanya Idul Fitri. Ya, kalau secara umum nyuwun sewu pengertian Idul Fitri itu kembali pada kesucian, ya benar secara makna harfiah semuanya, tetapi seperti apa? Arti katanya adalah Id itu perayaan, Al-Fitr itu adalah buka puasa. Jadi sepele perayaannya hari raya umat Islam itu hari raya sarapan. Karena apa? Setiap kita habis subuh 1 Syawal itu kadang-kadang di masjid-masjid mengadakan kultum untuk membatalkan puasa kita dengan suguhan minggu kopi, minggu teh anget dan snack, ini untuk membatalkan bahwa kita sudah keluar dari Ramadan dan kita memasuki bulan Syawal. Ya, itulah yang menandakan kita memasuki bulan Syawal. Yang kedua adalah leburan. Kita saling melebur kesalahan kita di bulan Syawal, saling menghalalkan, saling mengikhlaskan. Yang ketiga adalah laburan. Laburan ini sing kata labur. Gamping nih ya dene kerja bakti niku riyen dereng ecet kangge labur temboke do dilabur. Ya, untuk apa? Putih seperti hati kita di bulan Syawal itu kita bersihkan. Jangan sampai ada noda-noda dosa lagi di antara kita maupun kepada Allah, ya, dengan perbuatan-perbuatan yang dosa dan maksiat. Putih hati kita. Maka nek kupat niku dibelek, dipotong tengah ini kok dibuka resik. Ya seperti itu hati kita mestinya di bulan Syawal. Kemudian yang keempat lakunya adalah luberan. Ya, kita punya, ya, harta benda kita, maka di bulan puasa kita diwajibkan untuk mengeluarkan zakat. Ya, kita sedekah kita, infak kita, termasuk zakat fitri kita. Untuk apa? Membersihkan harta kita. Kemudian setelah ada kupat wonten napa meneh Bapak Ibu? Lontong. Ya, lontong itu nggih enten artine. Napa kira-kira Bapak Ibu? Ngertos mboten nanti sing ngertos bapak-bapak sing sepuh-sepuh kok pilih ngertos. Lontong niki olone kothong. Nah, jadi diharapkan kita setelah selesai Ramadan kita dijauhkan dari perbuatan-perbuatan maksiat dan dosa. Tidak ada dosa lagi kita berbuat pada Allah karena kita di bulan Ramadan sudah digembleng, sudah ditatar, dilatih untuk senantiasa mohon ampun kepada Allah. Allahumma innaka afun tuhibbul afafa fu'ani. Ya Allah, Engkau Maha Pengampun dan Kau suka mengampuni hambamu, maka ampunilah aku. Itulah
ya. 4 laku nau nggih, kupat laku papat. Kemudian setelah lontong wonten melih opor. Opor niku mboten artine Bapak Ibu, napa kira-kira Bu Bapak? Wonten sing ngertos mboten? Kula kaya door press ngene sing ngertos. Opor niku artine aja purik. Purik niku regejekan, padudon, senang berselisih. Ya, maka dilambangkan dengan opor, makan sarang-sarang, nyambung silaturahmi di bulan Syawal itu agar apa? Hubungan kita sesama manusia itu langkung saling menghormati, mong tinemong. Itulah makna dari makanan-makanan yang tersaji di bulan Syawal. Maka Syawal itu artinya apa Bapak Ibu? Peningkatan. Ning ampun peningkatan berat badan sawalan teng pundi-pundi disuguh lontong opor wah sing munggah malah timbangane kok. Tapi amal soleh kita di bulan Ramadan jadikan bekal kita untuk menghadapi 11 bulan yang akan datang. Inilah makna filosofinya. Yang kedua Bapak Ibu, ketika kita sawalan tidak terlepas dari ayat-ayat yang disampaikan oleh Allah dalam surat Al-Imran ayat 133 dumugi 130 sekawan. Allah menyampaikan wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Bersegeralah kamu datang kepada ampunan Tuhan Allah, dan surga menika yang luasnya seluas langit dan bumi menika diperuntukkan bagi wong-wong kang takwa. Lah kaya apa wong-wong kang takwa menika? Maka ayat selanjutnya Allah menerangkan alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, yaitu orang-orang yang senantiasa menafkahkan hartanya baik di waktu lapang maupun di waktu sempit. Maka makna dari salah satu hikmah puasa itu adalah mendidik kita menjadi orang yang dermawan, lomo, punya sifat welas asih, nyah sok ono sok ora. Itulah mendidik kita. Mengapa Allah membandingkan antara yang lapang dengan yang sempit rezekinya untuk memotivasi kita. Jikalau seandainya ada tetangga kiri kanan, mungkin saudara kita, jamaah kita di masjid yang pendapatannya hariannya saja pas-pasan, meng saged godha sedina wae nek ning masjid ya iso nyemplungi infak walaupun meng 2000 ning ikhlas. Lah wae dhewe ora isin nek duwe pendapatannya lebih. Ya pegawai negeri golongan 4 gitu. Ya, kemudian jadi direktur, bayarannya sesasi 15 juta. Apa awake dhewe ra isin ning masjid padha-padha meng nyambungi 2000 isin mboten kira-kira. Ya. Muni nyemplungi 2000 karo uang sing letek nika karo sing muni-muni, wah mbangane ngreget-ngregeti dompet ngoten niku. Ning mboten teng mriki nyuwun sewu. Ya, itu. Maka jangan kita terjebak dengan istilah nyuwun sewu Bapak Ibu, nek infak sedekah itu titik rapopo sing penting ikhlas lah, dira maju-maju. Oke, ning ikhlas ini yang luar biasa dan itulah yang dimaksud di dalam surat Al-Imran itu. Makanya saya Bapak Ibu kadang-kadang nek pengajian itu kuncine amal kita diterima oleh Allah itu ikhlas lan wonten kira-kira Bapak. Infak ya kudu ikhlas. Ning kadang-kadang nek ditakoni ikhlas ki apa to kadang-kadang. Bapak Ibu niku nek teng pengaosan sok diterangke napa yen saya. Ya, ikhlas itu kaya wong neng bebucah niku lho Bapak Ibu. Waduh, ngibadah ya kalau dipadake neng WC ya rampas. Nggih, monggo. Ya, nggih. Ada ini ada berapa nggih? Ini segender.
Jadi ikhlas kok dipadaki karo wong bebucal, ibadah dipadaki kaya wong ning wisi ora pas. Ikhlas niku kaya napa Bapak Ibu? Ikhlas niku kaya woh kambil. Gitu, kambil niku awake teng pundi Bapak Ibu? Teng inggil, teng dhuwur. Le ngunduh ngangge napa? Ngagem surit, ngagem arit leres kompeten dipecok. Lah salahe kambil niku napa to kok dipecok gitu. Tiba teng isor wonten sing nampani mboten kira-kira Bapak Ibu. Bapak bundas kok gitu. Kurang gawean ngene. Tiba glundung engko nek wis kabeh do engko ditendhangi ling polke lebokke teng pronjot. Nggih, tetep omah dinapake kambil niku kira-kira Bapak Ibu. Surumbat ngagem napa kira-kira Bapak Ibu? Linggis ala kambil niku. Wis diclumet tiborano sing nampane dikumpuli ditendhangi ketemu omah diserumbat ngagem linggis. Bar diserumbat ilang kulite dinapake kira-kira kambil niku Bapak Ibu. Dikepruk lho gitu. Nah. Dikepruk pecah gitu. Pun dikepruk badan niku dinapake kira kambil niku. Dicukil ala kambil niku. Ya, bar dicukil dinapake kira-kira kambil niku. Parut ala. Bar diparut dinapake diperes entek-entekan sing jenenge kambil niku. Pun dipecok, dicurit, diborano sing nampani gitu, diserumbat nganggo linggis, dikepruk, isih dicukil, diparut, isih diperes. Dekno ibu-ibu nek ditakoni bapak-bapak, "Bu, jangan apa saiki ya? Jangan lodeh, jangan bobor." Wonten sing ning jangan kambil, Mas. Wonten ya ikhlas ya seperti itu kita beramal bersedekah ora disebut jenenge ora apa-apa. Nek san jenengan kaya ngoten niku jenengan kambil tenan. Ya. Itulah ikhlas. Maka itulah intinya ya, kita berlomba-lomba dalam berinfak bersedekah di jalan Allah. Karena apa? Harta yang sebenarnya kita miliki itu harta yang kita belanjakan di jalan Allah. Mas Rojo Brono go mati dan kira-kira Bapak Ibu. Mobil mewah cacahe 17 go mati mboten kira-kira. Omah gedhe magrong-magrong go mati mboten boten. Wong bojo sing ayu sing bagus mawon nek kon mati awake dhewe kon kemah rong dina nek kuburan kowe gelem mboten kira-kira Pak? Ora gelem. Itulah yang memisahkan kenikmatan dunia itu, kematian itu. Itulah yang pertama. Orang yang lomo, dermawan, jadi orang yang berhasil puasanya itu. Orang medit cetil. Ya, sehingga inilah bagian dari ajaran puasa mereka. Yang kedua, wal kadhiminal ghaid, kata Allah, mampu menahan amarah orang yang bertakwa itu. Maka Rasulullah mendikatkan, ya, barang siapa seorang mukmin sedang berpuasa diajak untuk berselisih, ya, untuk berpadu don tadi, maka katakanlah ini shaim. Saya sedang berpuasa. Karena puasa itu melatih kesabaran kita. Imsak itu kan artinya menahan diri dari hal-hal yang membatalkan puasa. Dari kita sahur sampai manjing maghrib, menahan diri. Maka Rasulullah pun mengajarkan kepada kita, manakala seorang muslim itu sedang marah, ketika berdiri disuruh untuk duduk ben rada menepi ati. Nek lingguh isih nesu dikon teturun ben aliran darah ora banter. Nek teturun kok isih nesu nyon sewu dikon wudu ben apa? Mukanya kita basahi dengan air rada nyes, ya, kepala kita, tangan kita, biar hati kita juga adem. Nek wudu kok isih nesu dikon salat ben emut kalih Gusti Allah. Nek salat kok isih nesu, wong kaya ngono kuwi kudu disolate mawon kita. Karena apa? Hatinya sudah dikuasai oleh nafsu amarah mereka. Karena nafsu amarah itu adalah salah satu nafsu yang senantiasa menyesatkan kita. Maka seorang pemimpin yang sewu menurut ilmu manajemen
tidak boleh mengambil keputusan itu dalam keadaan marah. Survei membuktikan 90% keputusannya itu salah. Karena apa? Dia hanya menuruti hawa nafsu. Sama kalau kita jadi pimpinan di Muhammadiyah, ora oleh nesu, ora oleh mutungan, wegah, kagol, mboten bisa. Kita itu membersamai umat untuk bisa saling nemong mana yang belum pas kita paskan, yang belum benar kita luruskan. Nah, ono suara-suara bagian dari itu tantangan kita. Orang mau jadi dakwah kok kepenak Kanjeng Nabi zaman semono kalih paman-pamane dhewe niku ya dimungsuhi. Tapi istiqomah terus berjuang berdakwah di jalan Allah. Insya Allah kita berdoa agar petunjuk Allah, hidayah Allah itu senantiasa menghampiri para orang-orang yang belum sadar itu. Maka tugas kita menahan diri dari amarah. Yang noto ati dawa khususnya jebar ati ini bagian dari ciri orang yang berhasil puasanya, menahan amarah. Kemudian yang ketiga adalah wal afina anin nas, mampu memaafkan orang lain. Mengapa Allah tidak menyampaikan wong sing njaluk ngapura kemawon, tetapi orang yang memberikan maaf? Karena disinilah diuji kesombongan kita, diuji egoisme kita, gengsi kita. Nek wong njaluk ngapura tiap menit tiap jam gampang njaluk ngapura, berulali baleni kapok lompok. Tapi ketika kita disuruh memberikan maaf, belum tentu seorang itu mampu untuk melakukannya. Kadang-kadang ada orang yang mungkin tonggo kita sedulure dhewe wis krasa ngaku salah karo awake njaluk ngapura, ning katakan awake dhewe sok gengsi, sok sombong. Yang wis tak kandhani iki dhisik kowe sing salah kok ngeyel terus, tiada maaf bagimu. Wah niku korban sinetron ibu-ibu ya. Jangan. Allah saja yang Maha Kuasa, Maha segalanya memberikan maaf bagi hambanya. Kok kita yang ranono sak tuku ireng ini sombong, kemaki bagusi nyun sewu. Dan jangan memelihara penyakit-penyakit hati kita, iri, dengki, dendam, serai, jangan. Seneng delok wong susah, susah delok wong seneng. Wonten mboten kira-kira Bapak Ibu wong kaya ngoten niku? Wonten mboten kula takon? Wonten. Turun apa iki? Jangan ya, hilangkan semuanya itu. Tonggone tuku kulkas, awake dhewe anyep, awake dhewe atine panas kok. Ya. Tonggone tuku AC anyes, awake dhewe atine kemropok. Kaya dunyane iki sempit. Sing cilaka nek awake dhewe ngrasani tonggone, sing dirasani ora krasa awake dhewe iso mati ter. Itu yang kadang-kadang menjadi penyakit kita. Los-los kemauan. Ya, saling memaafkan itu jauh lebih baik. Maka sebagai penutup akan saya sampaikan ya, contoh yang paling baik yang dilakukan oleh Rasulullah punya sifat pemaaf. Jangankan kepada istri, anak, keluarganya, sahabatnya, kepada musuhnya pun Rasulullah memberikan maaf. Maka di dalam surat Al-Furqan Allah menyampaikan wa ibadur rahmanil ladzina yamsuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salam. Hamba-hamba Allah yang Maha Pengasih menika apabila berjalan di muka bumi kanthi ati ingkang tawadhu, tidak sombong, rendah hati. Dan apabila dijahili, diganggu oleh orang-orang dolim, maka dijawab dengan salam kebaikan. Maka asbabun nuzulnya ayat ini turun manakala ketika Rasulullah awal-awal dakwah di kota Mekah, setiap subuhan selalu diganggu, didolimi, dianiaya, diludahi, dilempari kotoran unta oleh seorang Yahudi kafir. Hampir setiap hari diperlakukan seperti itu. Suatu kala manakala Rasulullah mau subuhan, dengaren orang si Yahudi sing ganggu Kanjeng Nabi menika. Maka Rasulullah setelah memimpin sholat subuh, mengimami sholat subuh, kemudian bertanya kepada para sahabatnya, jamaahnya, adakah yang tahu wahai sahabat,
seorang yang Yahudi yang senantiasa menggangguku setiap hari, ketika kamu subuhan melempari aku, menganiaya aku, mencaci maki aku, kok esok ini dengarin orang itu. Maka setelah tahu informasi bahwa Yahudi kafir itu sedang sakit keras, panas, demam yang tinggi di rumah, maka Rasulullah segera mempersingkat kultum subuhnya dan mengajak para jamaah dan sahabatnya menengok orang yang pernah menganiaya, mendolimi beliau. Nek dibandingke karo awake dhewe kira-kira pripun Bapak Ibu? Ana berita budhe yuk Kang kae tanggamu sing sok ngenyek kowe miye-iye kowe kae saiki ngatang-ngatang ning Sarjito ketoke rada arep det. Kira-kira jawabane awake dhewe pripun Bapak Ibu? Syukur, no? Rasakno. Tapi tidak dengan Rasulullah. Ya, dengan ya akhlak yang pemaaf tadi, Rasulullah malah menjenguk orang yang pernah mendolimi beliau. Tentu saja nek wong Jawa ngarani wong salah itu selek. Wong Yahudi sing merasa salah itu akhirnya bersuudzon kepada Rasulullah Muhammad Ardini mesti arep balas dendam, mesti arep mateni aku. Sudah hatinya busuk dulu. Tetapi tidak apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Rasulullah dengan senyum sapanya menyampaikan, ngopo dengarin kowe kok orang ganggu aku esok mau. Ya akhirnya Yahudi tadi lho suto ya wis Muhammad aku pancen salah sok ganggu kowe, menganiaya kamu, meludahi kamu, melempari kotoran kamu. Saiki aku pasrah kowe arep ngopo-ngopo manut balas dendam mateni aku manut. Apa jawab Rasulullah? Ora, aku rene iki arep nilai kowe kepara kowe gelem tak dongake insyaallah atas izin Allah. Mari kowe gelem ora kowe tak dongake. Akhirnya Yahudi tadi mau. Ya wis nek ngono dongakno aku muga-muga mari. Akhirnya menurut riwayat ya atas ujian dari Allah dan dari izin Allah dengan ludahnya Rasulullah idune Rasulullah mau ditemplake bathuke kafir sing panas demam yang tinggi wau iso mari ning ampun dicoba teng mriki nuwun sewu makome beda gitu dikandani Mas Fauzi kowe nek panas demam tak templek itu wah kesturi ya kok nek poso gitu ora mari nek lalat-lalatan kula sing ditepuk ndak akhirnya sembuh dan dengan akhlak Rasulullah yang luar biasa itu akhirnya Yahudi kafir itu mengucapkan 2 kalimat syahadat. Tidak dengan perang, tidak dengan permusuhan, tapi dengan akhlak yang baik, pemaaf tadi masuk Islam. Padahal waktu itu kan Nabi saged nek nekak mateni saged mboten saged bolone akeh dendam iso tidak itu. Tapi apa yang disampaikan oleh Allah wala afina anin nas, mampu memaafkan orang lain itu jauh lebih mulia, jauh lebih baik. Dan itulah ciri-ciri orang yang bertakwa. Maka kula nyuwun sewu Bapak Ibu, sok-sok kula nek pun salat riyaya dhek isih cilik gitu. Kula nek salat riyaya teng alun-alun ning sakniki pun dipageri ora iso salat ya. Dek cilik kula dipenging dipesen kali wong tua kula. Ya, setelah surat riyaya yo ajeng kunjung kali Bapak Ibu simbah, Pak D, Bule dan ya sesepuh kita. Ada 2 pesan sing sepindah napa ngaturaken sugeng riyadi nggih. Mugi-mugi siap Ramadan kita tinampi kalian Allah. Tapi kali napa Bapak Ibu mbok bilih wonten lepat nyuwun pangapunten. Lah niku simbah Pak D, Bude niku sak iye niku jawabane padha kabeh percaya mboten Bapak Ibu. Napa niku kira-kira? Semono uga aku sing luwih tuwa sok peladuk mesti ngoten niku. Mbok cobi mungkin Bantul, Sleman, Kulon Progo, Kota Gunung Kidul nggih besok nek pas ujung jenengan rekam mengke kirim kula jawabane ngoten iki. Artine napa Bapak Ibu? Nek wong ki wis rebutan salah, masalahe cepet rampung. Ning nek rebutan bener ketung jabalakan rampung. Contone napa Bapak Ibu? Niku
kita sing teng TV-TV niku artis-artis niku kaya ya kok saderenge dadi manten wong mirip undangan perkawinan 5.000 10.000 orang teng hotel mewah ya oh memang pleken telung sasi wis bubaran. Nah nang TV udur-uduran rebutan bener sing seneng sinten kira-kira Bapak Ibu? Pengacara gitu. Pengacara niku waton nyuwun sewu gableh nang TV kae audite metu gitu wong menang kalah oleh duit ya. Kalau kita memperpanjang masalah tidak akan selesai kita. Maka ketika kita saling mengikhlaskan, saling menghalalkan kesalahan kita pun ya, wong liya durung njaluk ngapura wis dimaafkan insyaallah hati kita akan tenang, tentram. Ya ora kepikiran ketika sholat kok ketemu karo si kae duwe salah karo aku kok meng guyang-guyu ora njaluk ngapura. Sing keganggu awake dhewe napa dheweke? Awake dhewe. Arep sholat ora kusuk mesti mikir sing guyu wae gitu. Arep enggak apa dia mesti mikir karena apa? Kita ada ganjalan di dalam hati kita. Maka inilah di bulan Syawal ini malah kita saling mengikhlaskan, saling kita berbagi maaf untuk bisa saling menyelamatkan kita. Karena jenenge muamalah itu harus kita selesaikan di dunia menikah. Ya, maka setiap kita nyuwun sewu takziah itu mesti ada wakil dari keluarga. Mbok bilih almarhum almarhumah rikala nggih gesangipun wonten salah apa nyuwun pangapunten. Ya. Yang kedua mbok bilih wonten tesih hubungan urusan hak anak adat monggo diselesaikan kalian ahli waris. Nek pun diikhlaske keluarga ya atur jazakumullahu khairan katsiran. Inilah makna kita untuk berlebaran ya, menyambut kita datangnya satu Syawal itu bagian dari bagaimana kita membersihkan hati kita sehingga sudah tidak ada salah dan dosa di antara kita ya, selesai hubungan kita dengan Allah dengan melaksanakan ibadah puasa Ramadan, man shoma Ramadan ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, dengan iman dan ikhlas dumateng Allah kita dihapus dosa-dosa kita dan kita menyelesaikan hubungan sesama manusia itu ganti tradisi Syawalan ala bihalal saling memaafkan. Karena puasa itu adalah membentuk kita menjadi soleh secara ritual kepada Allah dan soleh sosial kepada sesama manusia. Maka sebagai penutup Allah menyatakan Durribat alaihimud dillatu aynama tuqifu illa bihabli minallah wa habli minan nas. Sungguh mereka akan ditimpakan kehinaan di mana saja mereka berada kecuali bagi mereka yang bisa menjaga hubungan baik kepada Allah dan hubungan baik kepada sesama manusia. Inilah Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, makna hikmah Syawalan yang saya sampaikan mudah-mudahan bisa bermanfaat bagi kita semuanya, amin ya Allah. Kalau kita mengatakan ibu, bapak, ya, betul sah dawa-dawa, nyuwun sewu nak don pengajian ibu, nyuwun sewu, kulo penceramah kok ngomong 30 menit kok iso bener kabeh kita ya ora mungkin gitu. Demikian juga ibu-ibu jamaah ya, mendengarkan ceramah kok 30 menit